Te diogel wrth ben elin, tap i'r ap a sgrolio'r sgrin yn bod. Nid y gân, ond y gwahanu. Nid cwis, ond cusan galaru. Nid gwin rhad, ond dillad du. Nid uchelwydd, ond chwalu. Mae cyfle i ti gyrraedd nawr, mewn pryd, cyn bod yr haul yn machlud, felly rhed at lle yr aeth y traeth o dan y stryd, am mai gwaith beirdd yw newid cwrs y byd. Daw a'i graean gwahanol yn y man, ond mynnaf yn ddyddiol ddal gafael i adael ôl fy nhraed yn afon Rheidol.